Dedica e pruemiu di lu libru Raccolta di proverbi siciliani ridutti in canzuni di l'abbati Santu Rapisarda. A So Eccillenza, lu signuri Don Duminicu Spadafora e Culonna, principi di Malettu, gentiluomo di cammera di Sua Maestati con eserciziu, eccetera, eccetera. L'auturi. Tutta Catania, signuri, m'ha dittu di didicari a vui stu miu librettu, si non lo fazzu cummettu un dilittu, giacchì in Catania siti tantu accettu, anchi di li paisi m'hannu scrittu e vonnu stu proverbiu chi iu ci mettu. Cu è veru bisugnusu e campa afflittu, si voli aiutu ricurri a Malettu. Da stu gridu cumuni ncuraggiutu, eccu, signuri, vi l'haiu purtatu, pr'essiri, dopu lettu, cumpatutu e di li mali lingui difinzatu. Ma si vi pari scadenti tributu e mi torna lu nummaru sirratu, pri mia sulu dirò: finiu l'aiutu, la furca è fatta pi lu sfurtunatu. Proemiu. Lu sacciu, stai affilannu li rasola, o criticanti di la lingua mala. Si priparatu a farici la scola appena stu librettu nesci in gala. Iu ti lu dicu, la forfici ammola e vituperi dicci ccu la pala. Ma sai chi dissi na vota Trimola? Non tuccari lu culu alla cicala.